bata ni debata nagabe turpuk jamita sadarion imanan yenet sian barita nauli sinurat ni si Yohanes mamuk kamai di Yohanes 10 ayat sia songonen madidok disi tapayutihut ma di bagasan rohatta audo pitui paluaudo ganup na bongot sian lau nalau bongot jala lau ruak may bana dapotan japalan ido sahatna sada sian guna ni pitu ima dalan lau masuk dohot lau ruak tu sada inganan jabu manang huta mulu sadang pitu dang boy masuk tu sada inganan songonido nang hasomalan ni bangsa Israel bada ni pinahan pe mapitu doi parmahan dohot na puna pinahani ikon masuk sian pitu doi asing siane panak kodoi manang pamanus sada fungsi nasing sian pitu ima mangalehon hasonangan mian di sada bagas mono dasuk do pitu ni jabu totu sonang maroha mangingani jabui alai mulunungnya sega pitui tubu maroha nawaswas manang dang marhasonangan sotong roba nakko manang namabayan hasusan tupangisi ni bagasi di pasobok Jesus do ditina tu pitu dalan lau masuk dohot lau ruak tu hasitongan dohot hanguluan tajamai di Yohanes 10 ayat 6 dan adong na satu ama iya somat hite sian ibana dan pitu na sega-sega ibana didok alai pitu na dasip do na patubuhon hasonangat dohot hadamion godang dohala mengalului dalat Tuhan uluan marhite pikiran hagogon dohot ha boyon na sabing alani mura dojolmai medebu tugijang niroha holan mangasahon diri sadiri sobat duli didongan HP dang jaminani asal gebe mathasonangan ngolu ni jolmai jodot do tubuh padelian dihala naholan mathaposan tumateri jabatan dohot hasangapon pot dibion sada jaminan dilehon Jesus tuak kasisianna holan marhite banado dapot haluaon dohot hasonangan ningolu pengendalan diri sadiri madboan ngolu naso pagduli didongan asal masonak pakilalanna HP sisa topirat doi jela dang matahnosan di hasogon hala do jolma na holan manatihon diri nasad diri jelaolo do gebe tak duru ngoluna sian parsauran di tonga-tonga ni masyarakat atik pe mamora sangat manang hala negebe bana di paingot dohita asa unang be talului akapitu na asing alai talului jala tadapoton ma Jesus ay di baga-baga do kebet hasilan ni ngelu melurat dohot Jesus dapotan japalan na loma do ganup hala na toktong maksigatung tu Jesus di ngoluna godang do pitu na asing alai madboan tupat belean ay hasusado di baga-bagahon alai anggo pitu nasian di bata ima Jesus Kristus madboan Tuhan nguluan sisa leleng nileleng na amen mau lihat tema Tuhan ala boy hami manidangi taringot tuho memeritahon habal gaon akan napinatupam di hami di topot ho do hami tupok di pion diukap ho
dihami dalan tuhaluaon dohot tuhanguluan paloas mahami matdalani di dalan haluan mi jala matjalo sian hanguluan mi. Amen.